yug rov qab los tshaj xov xwm tsib Mes Kas Mev mus txog rau Mes Kas ntawd, Paj Qauj muaj ob lub os nyob rau sab Noom Hej rau khuem. Ib cas cav xyoo no tsis yog kuv xyoo, nws yog Tuam lawv tus dab tsi. Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov saib hmov thiab tshua. Hnub no yug rov qab los tshaj xov xwm tsib Mes Kas Mev mus txog rau 12 Mes Kas hawv. Phab Qhauj muaj ob zaug, ib zaug thaum sawv ntxov, ib zaug thaum ib phaj txog ib nrab. No txuas ntxiv no peb yuav los mloog txog cov xa ntaub xa ntawv los yog thov kev lom zem. Ib tug kwv tij hu ua Os nyob rau sab Noom Hej rau khuem Npaus Lis Kham Xais. Txawv luaj li tsis tau pom dua li. Nws hais tias nyob ib leeg kho kho siab li chav kub kawg kiag, tsis muaj tus hlub li cas xyoo no ntuj tsis los nag los yog ua cas lawm kho kho siab kab nkaus vias quaj ntsuag qees. Kom kuv muaj ib txog kwv txhiaj coj los tso pub rau peb tau mloog. Li ntawd txuas ntxiv peb sib coj mus mloog txoj kwv txhiaj no tau. Tshav kub kawg thiab, txawm kuv hais tau zoo cas los peb lam mloog na. Ib cas cav xyoo no tsis yog kuv xyoo, nws yog Tuam lawv tus dab tsi xyoo es. Ob kab mob Tuam lawv teb chaws Suav, nim cuag tshuab nrog xaiv fais fab Tuam txog teb chaws Nplog lawm tiag. Ob cas xyoo no tsis yog twm tsis yog nyuj xyoo, nim yog kab mob Tuam lawv teb chaws Suav xyoo es. Kab mob teb chaws Suav nim poob li ntua rau teb chaws Nplog nim poob rau xyoo no es kib las xab kees xeeb khuam los tsis tau mus saib lab ncaws pov es yeej vim yog tib tug kab mob corona 19 xwb os. Peb cas xyoo no nim yog kab mob xyoo, cuag nim tshuab poob li nthav rau teb chaws Nplog tshwm xeeb yog teb chaws Nas Qhos Luam lawv Vias Cas nim muaj kab mob txog 70 leej es nim tsis txhob ntshai os, cov ntawd yog dag twm tsis muaj tseeb os. Plaub cas xyoo no es kuv nim kho kho siab es tsis tau mus ncig lub npus ntsib li Tuam lawv lub npus ntov des los twb yeej vim yog tus kab mob vais lav 19 poob los txog teb chaws Nplog es niam nom tswv teb chaws Nplog thiaj muab lub npus ntsib hli txiav tu nrho tsis pub mus ncig os. Tsis txiav tus kab mob vais lav 19 ces nws tshwm sim rau teb chaws Suav nrog teb chaws Nyij Pooj, teb chaws Thaib txhua nrho rau Amelikas, Fas Las Nas lawm los tsis txhob ntshai. Tus kab mob no ces yog tus kab mob cuav es tsis tau poob los txog teb chaws Nplog los lawv cov khaum thiab lawv cov neeg dag ces niam muaj dag dag rau peb khiav mus nyob nram kwj ha nrog lawv pem teb tsis muaj xav kov vov es nrog rau Facebook. Zaj ntawd peb twb mloog kwv txhiaj dhau mus lawm, peb rov qab los saib txuas ntxiv seb muaj dab tsi lawv xa dab tsi tuaj. No thaum 11 moos muaj ib txog xov xwm muaj ob tug kwv tij sib ntaus, Lawv xa tuaj kom kuv muab tshaj rau xov tooj cua hais tias nej, koj cov kwv tij los cov phooj ywg nyob qhov twg kom koj cia li tuaj daws rooj plaub no sai sai. Vim rooj plaub no yog rooj plaub loj heev, tus tij laug liab rov faj txob xav xov xwm los yog tsab ntawv no mus kom txog rau tus tij laug liab no cov kwv tij los cov txheeb ze nyob rau pem pas dej tsuas. Tus phooj ywg dub los yog tus kwv tij dub no tau hais tuaj tias kom xa tsob xov xwm los yog tsab ntawv no mus kom txog nws cov phooj ywg los cov niam cov txiv nyob rau pem lub zos Tho Qhov Av no, kom tuaj pab nws hais nws rooj plaub nyob rau nram lub tiaj teb qos. Los no peb sib coj qab mus saib ob tug kwv tij no thiab seb ho zoo li cas lawm. No yog tus kwv tij dub lub tsev uas pha tas lawv xa tuaj rau kuv saib, kom kuv muab tshaj rau hauv xov tooj cua yuag no kom mus txog rau nws cov kwv tij kom tuaj pab nrog nws daws nws rooj plaub los yog tham nws cov lus no kom tag. Ntawm no yog tus kwv tij dub lub tsev. Txuas ntxiv tom no peb mus saib seb tus kwv tij liab no tuam ntoo hla tuaj mus rau tim lub pob zeb los yog cov daws av no deb npaum cas. Ntawm no yog ob tug kwv tij liab thiab tus kwv tij dub nkawd sib ntaus, hais tsis sib haum thiaj tau sib ntaus ntawm no, zoo li qhov nej pom ntawm no na. No yog yav cav ntoo thiab tus kwv tij liab no tau tuam hla tuaj mus rau tim lub roob av tim no. Tus kwv tij dub tsis txaus siab, tus kwv tij dub thiaj tawm tuaj ua hav heev, tus kwv tij liab nkawd thiaj tau sib ntaus, sib ntaus thiab sib tua sib ntswg cuag li no, raws li nej pom ntawm no na. Tus kwv tij liab no peb twb tau mloog kuv txhiaj thiab los saib kwv tij xov xwm no tag no lawm. Muaj zaj tshiab los yog cov tshiab peb mam los mloog los saib dua. Tshwj xeeb tshaj plaws xa tus kwv tij liab no tsab xov xwm los yog tsab ntawv no mus kom txog ntua rau pem tus kwv tij liab cov kwv tij. Yog koj tau hnov lawm thiab tau txais tsab xov no lawm no ces kom koj maj tsuag tsuag thiab hais koj cov kwv tij tuaj nrawm nroos tuaj pab hais tus kwv tij liab no rooj plaub. Tus kwv tij dub no fij tsab xov no tuaj kom faj mus kom txog, hais kom txog nej. Yog leej twg tau hnov lawm pab xa mus kom txog rau tus kwv tij dub no cov niam thiab txiv uas nyob rau pem lub zos Tho Qhov Av. Yog nej tau hnov lawm nej kom kav tsij npaj ceev nrooj tuaj nrog tus kwv tij dub no txiav txim rooj plaub no thiab. Tas li no lawm xwb, peb cov xov xwm lawv xa tuaj ces xaus li no, peb mam sib ntsib rau hnub tshiab. Yuag los hais txog li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Rau thaum 5 Meskas me mus txog 12 Meskas hawv muaj ob phaj. Sawv daws nyob zoo.